Ampun kaki sendiri senampun. Kena ihit orang. Hai guys, selamat pagi. Temu baru bulan enggau kitai, begulai enggau Tuan Roni kitai tu. Enda bejalai. Jadi sehari tu kami eh kami ga tua Tuan Roni. Ha? Nadai kami enggai ngena iya. Nah, tangkap polis. Nama mayau, jauh amat mayau nya bejalai. Au ka ke tamu indai. Apu, hai tadi ka nyebut nya. Ha? Ngai. Ngai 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 nya kena tua putih. Tu. Eh, ni ya. Dah. Okay. Okay, geng. Nama berita kita sehari tu? Arap ke kita kita manis selalu. Gerai selalu au nana nyaga pengerai. Ngelap putih tu dulu ngai peda tu. Lama tu ada nak agai tamu indah. Ka meda sayur jual orang sayur Iban lah enti bisi ke ke deka ati ha iaitu. Lama ke cik au cik depan nya dulu eh. Kita berangkat. Mai amat deh tu sate deriba geng. Hmm? Sate deh deriba. Du tu anak asal makai mi kembua ge. Oh, nadai masalah nya aku manduk akademi. Ah, panduk ada enggau panduk Cina enda sebaka mi. Enda, panduk aku. Mi enda tu dempa ko iya. Bukan ni kena semadah sama panduk. Sama, aku panduk lain, panduk aku. Nemu dek. Neka meh. Medan ku lama nadai nadai kala ke Medan kita udah. Sebuah pasal Medan. Kita ada datai ba Indah. Tu Indah geng apa dini tu pak yang? Ya sama-sama dia mau kaki tu beli hari ni. Oh, Ada bisi bisi endo ke? Hari enam tu bala Cina mai mua. Bejual kan? Tu beli ya. Cina mai apa tu beli. Gila di. No, dah punya orang. Gila nak lain tu Cina. Bila minggu Musim dia tu. No, engkang kita tu. Ini udah. Tu bau. Endang biang orang nya. Beli kuih dulu. Hingga tubo aku. Tubo, tubo mayu mana nak susu jual. Asam cabai nya lah. Kak deh. Ngak ngak mesti. Kuih-kuih. Mana apa sebenarnya? Nya punya di nya kan. Asai ku iya nya kan. Punya puli di. Ni dia beli ke jagung. Yin oh yin. Yin. Kita dah temu ke kita pulai. Nya boleh wah. Okey, sambung dah rumah lagi. Pulai baru beli. Lama-lama nyepi ke parking ni tadi. Ayo mayuh mensia. Puh, terjual mayuh. Kan boh. Ada senyum-senyum lagi ya. Tuan Juni. Kakak ngetah nyai deh. Cima ke? Guai, serta. Ambil kecalak geng. Di mana? Rukuk ngai ngambil rukuk kian. Ikan memian giga deh. Dua dah boleh aku tariknya. Ah. Eh. Dah nya tuchung ah. Orang ngambai ambil dah. Ini dalam. Tiga Seperti bunga jarai ngasuh aku merampau. Sahi nak ambil. Nunggu nak sahi. Okay geng, kita dah datang buat kapal. Nah, perlu masak manuk kaban punya. Jadi kita sambung part 2, terlalu panjang video. Tu video terus ngelulun manuk tuai. Okay, stay tune lah guys. Part 2. Ice! Ice!